أعوذ بعزة الله وقدرته أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر من شر ما أجد وأحاذر من شر ما أجد وأحاذر من شر ما أجد وأحاذر. Aku berlindung kepada kebesaran Allah, dan aku berlindung dengan kekuasaannya daripada kejahatan yang aku rasakan dan daripada segala ketakutan. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi